Pozdrav svima koji ste na streamu, ili ako gledate kasnije. Ovo će biti jedan eksperiment, ono što radimo inače na radionicama, ali pošto je situacija takva kakva je, napravit ćemo to online. Kažu mi da stream puca cijelo vrijeme, pa ne znam, možda ću probati promijeniti neke settinge, pa startat ponovo, ako bude pucao i dalje. Okay. Ali za sada ću probati ovako dalje. Znači, tema danas je kako u C++ od Unreala napraviti jedan HTTP request s kojim dobijemo JSON i taj JSON pretvoriti u podatke koje možemo onda dohvatiti iz blueprinta. To će biti manje C++, a više zapravo kako koristiti C++ u Unrealu i kako zapravo izgleda framework od Unreala za te stvari i nešto više na tom tragu, tako da oni koji misle, koji žele naučiti C++ programiranje, bolje neka potraže nekakve baš C++ tutoriale, a ovo će više biti orijentirano na Unreal framework i zapravo podrazumijeva predznanje C++. Ja ovdje, znači ja ću napraviti nekakav možda najbolje third person projekt ili nešto tog tipa, nekakav template da imamo nešto s čime bi počeli raditi. Aha, znači i pre tih da, nisam siguran da ću to uspjeti zato što mikrofon mi je na ovoj tu kameri i nije dobar, tako da mislim da je to što se može dobiti. Još uvijek pokušavam srediti, zato gledam na ovaj drugi monitor ovamo, još uvijek pokušavam namisliti da stream ide bolje. Ako ste se pitali zašto samo pomičem ovaj prozor naprijed nazad. We're getting there. Ok, prvi komentar na streamu je puca stream. To je obećavajuće. Dobro. Trenutno mi je čak mikrofon na minus 9 decibela, mogu ga pokušati pojačati, ali mislim da će se onda pojačati šum. Pa evo je. Znači sad je na minus 6,5, ne znam, čini mi se da ovo probija, bar po ovom po indikatoru. Ali recite ako je to išta bolje. Ok. Znači možemo početi sa, ne znam, možemo third person, možda je to nekako standardno, ili možda možemo third person, mislim da je to najjednostavnije. Ili možda čak 2D ovako side scroller. Neka bude third person. Znači ono što nam odmah treba u startu je C++. Ovo je ok, to je ok. Ne treba nam starter content. Nazvat ćemo ovo
workshop, JSON, može, create project, nisam siguran prekida li stream zbog uploada ili zbog kodiranja ili zbog nečeg trećeg. Do sada mi je zapravo išlo dosta dobro sa ovog stroja ovako kako je, tako da moguće da je do internet veze. Ako to bude problem, možemo nekad kasnije pokušati sa nekom mobilnom opcijom. Ok, on je sad znači napravio osnovne failove koji nam trebaju za C++ projekt. Pokrenuo je i Visual Studio. To je ono sve standardno što smo zapravo i na zadnjoj radionici napravili. Ok, znači to je projekt. Visual Studio ćemo isto staviti ovako. Workshop JSON. To je zapravo sve što nam za sada treba. Okay. Znači, ono što bih ja pokušao sada napraviti, moram odmah reći na početku da ovo radim bez neke pripreme, tako da ako nešto bude zapelo, to ćemo riješiti on the fly, nadam se da će i to biti poučno. Znači, recimo, možemo dodati novu C++ klasu. Koja može biti zapravo čak osnovni objekt. Da, mislim da je to... Mislim da će to biti dovoljno. Nisam siguran zapravo samo šta mu ovaj shortcut koji je kao none znači, je li to klasa izvedena iz Unreal Object klase ili nije, ili je kompletno prazna, ali mislim da je to, da je izvedena zato što se inače ne bi mogla u blueprintima, ne bi se moglo naslijediti iz te klase, tako da mislim da je. Ćemo to staviti next, može biti my structure. Ili my data. Zapravo workshop data, zato da ju uočimo odmah. To je ok, create class. On je odmah dodao to, workshop data, i sad samo da vidim, znači ona je exposed, ali je doslovno prazna klasa. Ok, to nije ono što sam htio, ali možemo probati napraviti još jednu sa ovim show all classes, i sad ako se iz object klase izvede, ne samo da li structure ima svoju posebnu baznu klasu, čak i ima, ali
mislim da nam je dovoljno samo object. Ok. Napravit ćemo i ovu za svaki slučaj ako ne bude ona radila. Tako, sad imamo te dvije. Znači ovaj object od Unreal Engine-a je zapravo na neki način entry u cijeli Unreal Engine framework. I klasa koja je izvedena iz tog, evo odmah se ovdje pojavi. Znači Workshop Object Data to je C++ klasa koja se vidi u editoru, vidi se u blueprintima i s njom se može zapravo raditi. Ako samo napravimo najobičniju C++ klasu koja nema, znači razlika je ovako izgleda deklaracija klase koja nije izvedena iz UObject, ona ima doslovno samo konstruktor i destruktor. Ona koja je izvedena iz UObject, ona ima i ovaj generated body i izvedena iz UObject. I taj generated body zapravo napravi sve što je potrebno da bi to radilo unutar blueprint frameworka, da bi radio garbage collect, da bi radilo sve. Znači ova klasa čak ne mora imati destruktor. To je isto velika razlika, zato što ovo je managed objekt. Dok ova definitivno mora imati destruktor i mora početi sve svoje podatke za sobom. Ok. Znači sad ovdje se čak možemo... moram eksplicitno reći da se može izvesti, ali... znači mogu samo C++ klasu. Ok, znači ne dopušta mi da se izvedem u blueprintima, ali to se isto može samo podesiti. Ok, i u jedno i drugo ćemo dodati nekakve osnovne nekakve podatke, znači samo nekoliko varijabli, recimo bude neki integer, na primjer. Nisam još mislio za šta bi se koristila ova klasa, ali može biti čitam komentare. Mogu probati restartat stream ako ste za to. Ok, idem restartat stream, probat ću staviti druge settinge i onda ćemo probati nastaviti.